Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaayi barrine katatta intinelle haytinelle Cafar ummateyye nagasseeni. Jibuuti baddal tay bullike tay sabbiki Cafar afeher dalsin hindayusna nammay balal gabbaacu ya daagi warraaqta kursin daagu arxib assini kinna saakotu gaxa inteki. Caalan daagi warraaqtik fuxasnini nabrehnanimi, tawayi, Pakistan ke Hindiyak fantixed mattani tanna Jaysh Muhammad waqtahni handaagu ken waqsisaka galli maro hadda tekke tamma gono waqtahni handaagu kinni wokkalsi nabrehninin kaadu Amerika ka New York magaalala Amerikal kaddama fiyaytu cidenimit yaabahni handaagu wokkalskasi nabrehnimi Ingiliz daagu ke bir Facebook tekke tanna cawlaylay kala kaadu yamanaka darafiki masin lun kikata yumacana. Yeesa kinna kintatnim kaadu waklita gifta Muhammad Xumad kinniki gasse Muhammad. Gasse Abu Qadir. Asa ko hinnaha calan daagi warraaqi fuxat linonanimi Amerika ke, China ke, Rusia, tohokkal kaadu Pakistan ke Hindiyak fantixid mal geytin tahtan gaadile waqtani handaagu kinniki kimal tekke maro galli maro tekke magona ke kala kaadu Figaro maxante baddaca. Ye, kah tablininaha, Abdulqadir kah ittene kinni kaadu Figaro asa ko edde absitehi, edde mango edde abeni himaya. Anda filo ko edde abten Figaro kinni kutuhu, Pekin kinni hina kinni garasen tuhu gallik sayda harisahtan orulu, Londres yo Paris, Washington la arakada yo senihin mala kinni tuhu, mala eteki. London ay? London uy, Paris, Washington u, inkihi mala kinni dayo senimi tuh inkihi Jaysh al-Muhammad istahtan gaadile tuh arxi, Hindiya ke tuh nakadu Pakistan, Hindiya ke Pakistan la xidmal geti tahtan gaadile, Kashmir raka kal mangi hele tanimi, tama gaadile tuga xatiki usunu Islam asini mugacisetan gaadile likununu hinin arxala. Tuwaya, tu kenili macata biyanam kinni esereni hininimi, tu macata tuga xatiki, macata keni betemi Londres uy, Paris, Washington kinni. Tokke ke galli marul dayo seni. Ana, Islami gactan ke kellu wonuna. Ye ken lo, usun kaadu duma taman kaadu gano kinni terrorist wayel sad lisit ken hana, duma garseni gano kaadu, mango gano kinni garseni mi ayunte darbe han gano tu, tawaye sunu caalam waaduli yimidige yana wayel sad kello wana gide seni. Pakistan ke Hindiya sayda, darrucu saqsugeni mitkin yaabana may, tawaye tuga xatiki Abdulqadir tuga hitan hay, tawaye usunu Kashmir magaara likini leninimi, tama Jaysh al-Muhammad istahtan gaadile caalam waadul terroristi, to naka wayel sad lisit ken hanam kinni serenimi, hina akinni garasen China. China tokkel garasetan xinala, to naka sun sinni mala kinni ka dayo senimi, to malaha tuga xatiki, arxi kaadu urixi waqti fadinta hay tama, dare to nakaadu goranto kinni denini, kinni yeni hininimi, usun nacan dayo seni hin xinata, to urixi kaadu arxala kaadu malatka hinini, gorantotka hinini, kinni yeso beni hininimi, to kal kaadu usunu garis seni hin ganota to nakaadu, February sa 10 ke ferehi, lamaro to yakke hamara kinni Hindiya ka to nakaadu, ande kinni darabte kinni yana hininimi, tama gaadile, caalam linki kinni timi digetan, gaadile. Jaysh Muhammad. Jaysh al-Muhammad istahele yimidigeni hinini kinni Londres ke Paris ke Washington inke kinni galli sa daxrisatan maro kinni dayo se hininimi, tohim kaadu esereni himay tohim baddacte, xinadde gadaseni tohim makkinay urixi kaadu, sinila araka Londres ke Paris ke Washington tuga xatiki urixi kaadu dayo selonumuy takwa tam urixi abula kaadu racen. Tohu Hindiya ke Pakistan fanihi say ke salam darrucu sahtan gaadile waqsisaka Jaysh Muhammad. Kakiyana Pakistan ke Hindiyak fantixed ma Kashmir kakiyana hini magaalaha baaruhu, ama baddacatan gexille tan gaadile kinnihi lakattanim tonna kaadu Amerika waqta handog. Amerika sake hayro kinnuku kadda mafiyaytu cideni to kaadu mafiya. Sinam raba kasamay eddeyi, girati sahini hammari raba. Amerika akkosa Suriyal ceebit raba hini hammari idokelu wok muddi takkemiti, Amerika girati tecda hini hammari yakkemit mango dagi rexenani kaadu debak sugtehi. Asa kutuga xayma kanay, Le Point Faransayo dagi warqatayo hokkal kaadu Daily Telegraph banen dagu kiki. Amakkel tambulle tanmi Amerika ka kadda mafiyaytu, Frank Cali decistahini yaniyan mafiyaytu ok sugte to kaadu burak inki mafiyal timiddigeti tan bura inki nah abu ya kakay mafiyal timiddigeti tan burak sugte Amerika kay to kaadu Fami Gambino migaclu sugte tan cailat kinnihi. Usun kaadu asli kenik, kenik origini Itaaliya gaxsaanamat kaadu kak yaabaanah, taway tama burah mari inkih abuy akaakay maafiyat sugeh inini yammaraya, doolat wa dol inkih middigeh inini yammarak sugteh, sah ku tugax inte kaadu Ameerika daagi waraqti mango daag bak maaxise, laakin amo geddah el tekkennih waage kak loonuh ininimi, tama nu mucdeenimih daawo kennih tuh kaadu away maafiya kulli keti cida kassa, cida kassa, laakin inkih middigeh ini yannum kinnimi taagaha, wadir amiddigeweenimih gabat rabbi. Amma yeh sug sicar kella sugeh ini keli, amma yeh gira fakka kaaleh, kaa xabeh, cideh, kaa umrooxil, kaa daagocal kaa xabeh, usih kudeh kaa cideh ini yannumuy, kaa sarra kaa burah mari daktar kaa leelise wo maafiyaytu kaa daagocal raaceh ini hiyyay. Tuwo maafiyayti kaarmak 56 geytimak sugeh, Frank Cali migacaluk sugeh, tokk elle kaadu Ameerika kaadu Staten Island sarra kaakay kenni kaadu elle sugemi, takke ligitak 1900 baxra taman ke kono yuhtanna ya rabbi yekke ma suge innamat yaman tuwo maafiyatay tuh kaaduma, wo ligitanam alfi ke, ligitak 1990 ke kono yuhu, tonnah kaadu Paul Castellano ducisak sugeh inini yannumuyu, tama maafiya kaadu abbah sugeh ini tonnah kaadu gabati bure cideenih inimit kenni kak yaabaanamay, asah ku tugax inte ki Ameerika daagi waraqti mangeh bak maaxse ini yan daagoy amo geddah ka tama maafiyaytu cideenimih daagoy, to urih kaadu kaa cideh tan edda mata middiga, kaa ka cideenim kenni mata middigay, wo cideh ini yannumu kudeemih taagaha, urih kaadu guram tinin kenni kak yaabaanam. Lakattanimi Awropa ke Ingiliz waagtah daagoy, Ingiliz doolat Awropa kittu tawcu kaddam kah maxaltah, illa xaboh bir yekkeh tekkeh titan waraqat cidnili, Le Monde maxante barlamaadda. Je Abdulqadir, Awropa ke kittinu ku tawcuhu, Ingiliz ki naarsim lakatan Theresa May kenni kaddam kenni kah maxaltamay. Tokk elle la dipitata parliamentera dal tekkeh tan waraqat dolu kahitennaha, mangeh tonnah kaadu 310 ke namma yakkeh mari kenni saduh elle sugeenihi, 300 ke baxara. Macnah is dayus taddiira ke polotiket xinaanah macnah. Is dayus tan taddiira tay tonnah kaadu sun de is leh tan malaytuh Awropa ke wecenihi mala dayus tinki mangadda kin tahnar sadihina kin gexina kin de garaysaanamay. Tokk elle dipitata afaka tokk elle mangoh kin dipitata tokk elle cideenihin waraqtilis 310 ke namma yakkeh mari kenni saduh elle gexleenihi, ekki caraka 300 ke baxarka tonnah kaadu oggoleenimit kenni warsaanamay. Taway tugaxtik président Conseil européen yan Donald Tusk abeh yan yaabala. Ingiliz ke tonnah kaadu tawa loonuh in tumma bul kaadu yebidileenim kenni esseremi tuh kaa kennimi away xinan garayseenihin xina illa xaboh darreh heloonimit kenni warsaanama, bisoh uri darreh harxelimit kenni yakkaleenimi, illa xaboh kaadu marsa sakta danan arsak 29 urih kaadu dipitat kaadu dayuseloonimit kenni yaabaanam. Taway dayus anay taddiiratata, tonnah kaadu nacam, itta legeeweeniki, bisoh laxalsak bisoh kenni kaadu darreh gaxelimit kenni yakkaleenim tuh Awropa ka mawca innahtanimi darreh kenni ga manga waqti kenni ka beeway taamit kenni yaabeh yanim Donald Tusk kenni kuy. Ingiliz ki naarsim lakah tugaxtik Theresa May taway kaadu Awropa ka yawcuunuhu kaddam kenni kah maxaltamay. Mangadda kaadu is dayus tah tamalata xina karaysam dipitat kenni. Tuh Awropa ke Ingiliz fanisitti wa waqtah ini yan daagok sugteh, lakattanimi caalamak Facebook, social media iyanah réseaux sociaux mugacisaanah, Facebook uy Instagram birri kadda xeya luk diineh tuh kaadu caalamala ayyunti angaaroyeh fanteenaani kinni, timiddigeh tanitan fanteenaani ki fooxat tanih tanimiki tiyakteena kinni tama Facebook ke Instagramay oson inki hinki company kinni Facebook uy Instagramay WhatsApp oson inki hinki sharikat kinni kellemi. Tuh gedaka biri kadda bo'ti cawwalal tekkeh tuh hadxi kaadu caalamala ayyunti fantaaroy fanteenaani inki timiddigeh tanih tiyakteena kinnimi taagaha hebeltoh xeya adxi tacabi kaat boodi amiddige kaak urih kaat ma middiginnay amiddige waaka fanak yeedeh tama Facebook ke Instagramay WhatsApp kinnukuy tokkeli Facebook sharikatih waadolu problem xeenet boodeh wo xeyah bixat urih nanno matibanni waadol net boodeh xeyah gedaka urih bixat nannoku cafuni habba adxuku ayyunt kaat yenih yenihan ay kaat ya foofoh isticmileh yenihan ayyuntaha farmah yuftata tursin tama sharikatay. Tannah yan mushkilata takke liggidanam 2000 Keenet buddeem sug innamat yaabaanah. Tuh kad wosaak Facebook isticmiluk sugeh yineh mari liggit 1000 taman kee baxaarah, liggit 1000 kee baxaarah. 150 milyon ak sugeh yinih. Asaak liggit 1000 kee taman kee sagaalah, 2 milyar kee 300 alfih milyon yakkeh yinih mari, 2 milyar kee abça yaani tuh hoy. 2 milyar kee abça yakkeh yinih mari, edde affoofe isticmile fantaaço lih looluh yininihin fanteenaani teedeemi, kimal kaddah aggatekke ayyuntahay, tootiyah tugax inte kaadu, kimal caxarra Greenwich loowwolu, 74 elle taaffeh tanitin ikkel caxarra yeedeh, ilaa dibro fanaha yeedeh sugeh, tootiya elle tekke, toole tekketin ikkel kaadu ayyunti, kaddam edde an, yaani edde an affoofenih, yantaficenih, dahnah isticmilenihin, yininihin fanteenaani kinnimitaagaha, façowana yimmeggeh, Facebook kee, Instagram kee, WhatsApp, cabbah yaani kee elle weneh nikkeli, Twitter fan yufkuneni, Twitter kaadu, dacaayat abtaamay, kalah kaadu Facebook down, Instagram down, inta titan hashtag titaha ka, kadda ugugus kee dacaayat akkudinih, hammo gıçaaka 150 alfih udduru isticmilenihin hashtag titaka, Facebook down yaani hashtaga isticmilenihin kan kaa kinnimi, Facebook duma anna tanastale, laakin biri duma anna tanastale, biri anna tanastale kudinehi, tuh inkih kaadu. Yey sukusi yey may ayyunti inkih talle angor wen hay. Kulli baaçol, nanu dubo, awa igi hogga cajiib tanimihi, kulli baaço isit boodeh yinih yan gib daabina, akkalu kudinte. Awa celallohu Algeria ayyunti sooro kee lulu kalle loon hinkeli, gabah neke beenim yaanu yesuk cicibi, saara doolat diggosseh, nanu gabah abnem hinnaya, general yaani yan problem yan diggosseh. Catta America haddal kinni wayi partiita mango warton kaadu, maxak takke mille hinkeli, ammo gıçaak Facebook boodeh yinih yan problem kinni mille diggosseh hinkeli. Facebook marisi kaadu yimille, siddigenihi. Afeeta kaadhiga wana problem boodeh yan cuku kinni siddigenihi, yaani. Tuh Facebook waqtah andagu sugte lakattanimi fantima cakka Suuriya waqtah andagu Suuriya tekke macettaka L'Orient-Le Jour maxante. L'Orient-Le Jour edde abte tuh sirakka, arhi Idlib rakak la Carab waadulu Risiya gıçisetan may saddakata taman kee sidoh yakkeh mara kinni edde rabtemi tuh lexay tunna kaadu cundarru kinni mitkin yaabaana may tuh arhi tah sanat way ligaxay kinnuku gere september carsata arhi kaadu Moskul kee tunna kaadu Ankara fanala sitinge firma kinni, tunna kaadu Idlib rakake haddala tunna tan inkah akkwaytanha sitta geeni heneni sugenimi tuh hezde hash kinni tasa edde abtemi tawa tugaxteki Carab waadulu heni heni may saddaka tunna kaadu taman kee sidoh yakkeh mara kinni rabem kinni warsana maya tuh kee harata, arhi kaadu Siriya ka cukumat akini kaadu, kadda may saddaka kini gıçiseteni kini yaana henini sagal taman kee tikka ka ayyunti edde rabem kini warsana may, labatana kee kone tunna kaadu cundarru kini yaana heninimi, Idlib rakake ka tunna kaadu casbit kini kaadu tama gira kini edde henim kini warsana heninimi ya tawa tugaxte kini 1000 kee taman kee tikke takke fanala Siriya dikke hene ceebiti mangeh kini kaadu, edde rabaana may sitta gamo gıçaaka 300 kee laxta yakkeh mara kini rabtemi tuh kal kaadu dawaaca kuristeta mara tugaxteki taman kee 3 milyonu kabbahaya mara kini tunna kaadu dabboh kini yawcenimi kini warsanam. Tuh Suuriya waqta, fantima cak Suuriya waqta andagu ok sugtehi, ammo gıçaak inki caalam daagu kini koltimenumu darafe daagu. Darafestini nabbarmi man waqta andagu kinni yamala tugax inte kaadu mada waq bendenemi fantima daaga warqatay الشرق الأوسط kinni hama kaanay. ردا على قرار الشيوخ الأمريكي وقف دعم التحالف في اليمن، البيت الأبيض يلوح بالفيتو، yaani ciwaanahu kal kaadu. البيت الأبيض سيلجأ للفيتو ضد قرار وقف الدعم عن التحالف العربي، yaani ciwaanahu kal kaadu. جريفيث يتحدث عن تردد الحوثي بتنفيذ اتفاق الحديدة ومتفائل بالحل، yaani ciwaanahu kal kaadu. منظمات حقوقية يمنية ترصد جرائم الحوثيين في حجور، yaani cinwaanay tuh inkih fantima daaga warbaahtetan Sacuudiya daaga warqat kinni kaaduy. Tuh naharaka kimala Amerika ka kas lemmaro haddala tekke sugte tam maagoonala mango mut walaleni agaaradeni tokkel kaadu dukkaad cuk elle walalenimi Amerika doolata Yamanaha salaam kee saaynokuhu doolat taxaaluf ka kiyaana yangele gob gobat maxadu. Uyuf waxtak Sacuudiya nimi bitatin hiyyaha abtah tan cukul kee xaray kee xatu waqta hini yan wagitta dimmolu walaleni tootiya tugaxa inte kaadu Amerika ka kas lemmaro, Amerika doolata Sucudiyah abtah tanih tan cukul kee cato kee caraya yaadeen faxxeent arcuku xongolo leeceenu sugeeni tokkeli booli akke heneeni ammaraka konton kee fareey yaadeen faxxeent yaanimiye konton kee moroton kee leceey aleey aadee waay yaanimih tekkinni kaaduna yeenimi tootiyah tugaca ente kaad toyi Congress beeteh tanih tan maaca adot beheneeni ammaacata. Ommunuh abbotnih mudduciinot boodaamah kakkacsamuku ommunuh abba arcihi Amerikah abba Donald Trump kasteceh tan kasloytitelle yaninnala cado cari kasleen maro beeteh tan maacatata veto garasan faxxeent yaanimih tekkinni kaaduna yeenimi toka kennimi Amerika doolata Sucudiya kee Sucudiya lehti tan baaxooxah Yaman salaam keesaay nooku habaanah eni macala Islaami gacl tan gecelle gaadileela kee Yaman kee Yaman daraafi cuggandenah baaxo salaam keesaay darro cusatani saduh yan gecelle abtah tan cukul kee taamah leh tan tuddici gedaka Amerikah doolata ommunuh abbotnih madaba kasleen maro beeteh tan maacatata veto garasan faxxeent arcuku kinni kaadu maacatalle beenimi fayyu ceenimi yo hokkal kaad tooda kawiyan daago kaadu Yaman kaa galli maro hafaka yexgehin awlatiyan Martin Griffiths tawaay kimal galli maro haddal maago atekke tan maago haddal kaadu baddaacise Yaman tawaay toltenin ardili Xudeyda kee Xudeyda wahonaay Ras Ciisaay Saliifi kala kaad Cizzi mangu wadulu ardil toltenin baddaacise hedde tawaay yakke heniya wagri wala lehi macal kee Suwedin tekke tan maagon kadi cindi mo marah daksoon Xuuti gaadile abtah tan gede kala kee adafa tokkel kaadu yiisiddegeenihi laakini ho kinnimihi mecekket nanno ucih kaadu cini weyono akkalolanino cagolinohuy fooxah beennu yaanimih tekkinni kaaduna yeenimi to kawiyan daago kaadu muxaafazat Xajja kak yaanah eni muxaafazat arka kayala Xuuti gaadile baxralfik amo yakke heneeni ammara alsamad baysa baaheni ken saadiseenimihi kukti Yamanak ibranti wadi cakketan eddaadi fayya hayte toh kaadu caalamaka ibranti wadi cakketan gecetan eddaadi kee galli maroku ibranti wadi cakke maroh kaadu kukta tursaka Yamanaka Xajja raka kayala hununuh kaadu qabaa'il Xujuur kak yaanah eni kedo Xuuti ken saadisehiki ahktun dacar cuku kukta kinni kaaduna heenim. Tohkaay gaddege Maxamed. Gaddege Cabdo. Tohkaay abbuk sugteeni habulak sugteenimi may bal cagga bawd cista hen daage waraqit daag sugte luksuni higde nektaade ne katatteenimi gaddege yaay adcalle wana nangor fime kuraca. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.